Azul fell-awen, azul fell-akent. Deg la leçon-agi, ad wen-sseḥfeḍ amek i tzemreḍ ad teblokiḍ les notifications qui dérangent sur votre Android. Ma kečč d ajdid deg la chaîne-agi-nneɣ, ur tettu ara xdem abonné, txedmeḍ j'aime i la vidéo, bac les vidéos ad d-npublie akka ar zdat, ad k-d-awḍent, ad tent-teẓreḍ. Voilà, ad tkecmeḍ ar paramètres, ad tklikiḍ. Ad tkecmeḍ ar notification et barre d'état, ad tklikiḍ. Ad tkecmeḍ ar gérer les notifications, ad tklikiḍ. Dagi, après, ad twaliḍ akk les applications i tinstaliḍ deg portable-ik, ad tent-twaliḍ akk dagi. D acu ad txedmeḍ keččini? Les notifications i k-ijinin, ad tent-désactiviḍ akkagi, voilà, ad tent-tfermiḍ akk akkagi. Voilà, tigad i k-d-yettceggiɛen les notifications i k-yettdiranjin, ad tent-désactiviḍ akk akkagi. Voilà, ad teǧǧeḍ tigad tebɣiḍ. Voilà, akkagi ad teẓrem belli ki d-atent les notifications-nni akk désactivint. Ur tettu ara xdem abonné, txedmeḍ j'aime i la vidéo, bac les vidéos ad d-npublie akka ar zdat, ad k-d-awḍent, ad tent-teẓreḍ.